Juon raan eo me jej kautiej ṃanit in ad ṇa etan lutōk kobban Alele. Kiiō ilo iien in inaaj kile Irooj Ḷapḷap. Kaṃṃoolol juon ḷaddik eo eṃōj ad kōṇaan tok koṃ rainin. Im kōn ḷadik in kōṇaan tok in ad ilo iien in. Ilo iien in kaṃṃoolol Anij kōn mour kab aiboojoj eo ear ṃōttan bwe ear ṃōttan ilo koṃ in. Ñan ad kautiej rainin, eo ej meḷeḷe kake raan eo an ṃanit in ad ilo aelōñ kein. Rainin, āinwōt ad jiṃor meḷeḷe bwe ej juon raan eo ej jeḷā aelōñ kein. Ear kōjenolọk e bwe ej raan in ad kautiej ṃanit ko ad ilo aelōñ in Ṃajeḷ kein. Nitijeḷā ṇe ear kile bwe ṃanit kein ad eḷap aer aorōk ilo an kōjparok bwe ad mour ippān doon ilo jukjuk in pād ko kajjojo en jokkun wōt juon. Irooj ro aolep ilo aelōñ in Ṃajeḷ, ro ar ilo council eo, bar juon alen ñan lewōj ad naan in kaṃṃoolol im kautiej koṃ otemjej ilo iien in. Kōn kaṃṃoolol. Jekōṇaan leḷọk kaṃṃoolol ñan Irooj eo. Kōnono eo kein karuo enaaj itok jān Michael, mayor eo an Mājro in, ak āinwōt ad meḷeḷe ejjab maroñ pād ippān ilo jibboñōn rainin. Ekkar ñan ṃanit, inaaj kūr ñan acting mayor eo bwe en wōnṃaantak. Inaaj kwaḷọk wōn eo ej kōnono ilo etan council eo an Mājro in. Āinwōt ad meḷeḷe, inaaj kwaḷọk naan in welcome eo an. Koṃṃool Juda, Master of the Culture, ñan ilo jibboñōn rainin. Ilo jibboñōn rainin, ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk kwaḷọk ri kōnono eo an Mājro Local Government, kien eo ad ilo aelōñ in, inaaj kautiej irooj ro in ad, ijin ṃaan, im irooj ro kajjojo, rūkaki rein, im rein ar itok ikijjien president eo ad ilo aelōñ kein. Im ij bar aikuj leḷọk kaṃṃoolol ñan His Excellency President Amata Kabua kōn aolepen karōk kein an, karōk kein an reṃṃan ñan kōj kajjojo ilo aelōñ kein. Local government eo an Mājro in ear kile invitation eo an Alele ke juon invitation eo an aorōk. Kōm ar likūt ak kōtḷọk ñan juon iaan jea ko an irooj ilo council in bwe en wōnṃaanḷọk tilmaake naan eo an ilo jibboñōn rainin. Im ijin ṃaan epād lerooj eo an ilo jijet ilo juon iaan jea ko ilo council in, Lerooj Toij Albatak, im ij kūr bwe en wōnṃaanḷọk kwaḷọk ḷōmṇak eo an im kaṃṃoolol, aolepen naan in kaṃṃoolol ko an ñan rainin an Alele. Bar juon alen, Alele eḷap an eṃṃool im invitation eo eḷap an aorōk. Koṃṃool Acting Mayor. Ri kōnono eo ej bōk ilo iien in. Ilo irooj ro ad ilo Ṃajeḷ in, rūkaki ro ad, ak kajjojo irooj eḷaptata ñan president eo ad im kien eo ad. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn iien in ej maroñ in koba ippān doon. Elōñ iien ko Jaar toorḷọk jān eo im jab kobatok. Ak ekkar ñan rainin eḷap. Āinwōt ke rūtto ro ad raar ejañin ṃōn deḷọñ. Bōtab, meñe ear ejjeḷọk jeḷāḷọkjeṇ ilo tōl eo, ear ejjeḷọk katak. Ak raar katak kōn katak ko aer make ilo ṃanit. Anij ear leḷọk ṃanit in ñan rūtto ro ad bwe ren, en juon ṃanit eo ilo laḷ in ad. Im jej āliṃṃaan kar jeḷāḷọkjeṇ rūtto rein āinwōt raar kōṃṃane ṃanit in, im raar jab kōṃṃane ṃanit in. Ak ewōr jeḷāḷọkjeṇ ippāer. Jeḷāḷọkjeṇ ko aer ilo tōre ko etto, meñe ear ejjeḷọk bar juon laḷ ear itōn katakin, ak raar make bōk jān jeḷāḷọkjeṇ eo aer ke Anij ear leḷọk ilo jet. Ekōjkan wāween jeḷāḷọkjeṇ eo aer ilo tōre ko, rej reiḷọk kallimjek ilo ikkōdọ ko. Ña ij lale wāween kōto kab remaroñ ke ej jerbal. Ear wōr kōḷḷā ko aer ilo peḷaakin aelōñ kein ad. Ej kar katak ko aer. Im raar likūt ilo men ṇe rej ba wapepe. Ej āinwōt jatin jerọwiwi an rūtto ro ad. Elōñ ḷein kijdik ko, buñtok buñtak im ṇo. Raar lukkuun jeḷā. Rainin, enañin jakoḷọk katak jab in. Ak katak in ear kar wōr tokjān eañ. Ilo aer kar jeḷā ilo tōre ko rej atake juon, eḷaññe ej leḷọk ilo katak kōn jerọwiwi. Ak iju ko ilo, iju in jerọwiwi ko, ijo ko rej letok kijen ilo iien rak, im eḷap kūtwō eo, kab iju in añkōn ko me ej ejjeḷọk kijen ṃōñā ie. Im raar likūt bwe aolep men kein en men in katak ñan kōj āinwōt ke jaar jenḷọk ilo juon ṃanit. Ṃanit in ad, eṃōj kōmeḷeḷeiki ke ilo juon wāween, ej itok kobban ad ije. Ak ilo motto ṇe an rainin, ej ba, Jān iwa jān ilo kōbo. Kituri, Alele eo. Kōjparok Alele eo. Naan in ej juon naan eo me eṃṃan jān rūtto ro ad bwe rej kakeememej kōj bwe meñe juon wōt in epepen jej jutak ie rainin, im ejeṃḷọk epepen ko an rūtto ro ad, ak jej bōk iṃaantak wōt im ālōk jenkwan im eḷtan pein rūtto ro ad ke raar ejaake ṃanit in im raar jab meḷọkḷọk ṃanit in, ak raar leḷọk ñan ro tok bwe ren wōnṃaantak kake ñan rainin. Eñin juon ej jiṃor koba ippān doon. Ilo ṃanit, ejjab reiḷọk ñan jabdewōt ilo ṃanit waan laḷ ko. Ak jinen eo ej katakin ro nejin, katakin ajri ro ilo aer rūtto ṃaantak, āinwōt rej jebwe ñan er. Bwe eḷaññe enaaj ejjeḷọk jebwe, ñe jenaaj kallimjek juon wōt, enaaj ḷak jerọwiwi, elukkuun ḷap an peto peto, ejaje ej ḷọk. Kiiō ton eo ie, ejjab jeḷā etōpād ia. Unin kōnke ejjab lolorjake jebwe in. Im kōjparok ioon juon wa, ej ḷein lo lemān, ḷein lo jebwe eṇ, kab iiet eṇ. Wāween dein kar jeḷāḷọk ko an rūtto ro etto. Innām ewōr ḷalem ṃanit ko im ej leḷọk ilo jemān āne ad rainin. Eñṇe, kōj jinen, ukeṇ ad, wa eṇ waad, kab dekein ad, dekein in eṇ ad. Dekein in ej jerbal ñan juon pij eo me āinwōt ke kōrā ej jeban juon pij, ekkar ñan kadkadin ṃanit ko ad ilo aelōñ kein ad. Men in jen jab meḷọkḷọk. Im ajri raṇ, ij kwaḷọk ñan ajri jidikḷọk raṇ, Bwe ren jeḷā pokake jineer, im jineer en jeḷā leḷọk ṃanit ko ad, āinwōt ke jej anōki rainin. Eḷaññe jenaaj jab ḷoor ṃanit kein ad, im jenaaj oktak jāni, im bōki ṃanit ko an laḷ ko kiin, innām jenaaj jepewōr. Ak laḷ in ad ej āinwōt juon wa eo me ej jerọwiwi im jej pād rainin. Im jej kate ke menmej karuo, reju reiṃaan, kalimjek bwe ṃanit in ad en jab jako. Ewōr maroñ ko reḷḷap ilo laḷ in ad rainin. Ṃanit, kien eo ad kab kabuñ. Eñin eḷaññe jejaje Anij, innām elōñ men ko jeban jeḷā. Ak jej aikuj reiḷọk ñan Anij ilo men otemjej. Kōnke eo ej karōktok ṃanit kein ñan kajjojo aolepen laḷ, im ṃanit in ad, im jaar lo ke juon ṃanit eo epidodo im letok Anij in eṃṃan, kwō deḷọñ ṃōj iien eo koṃ ñan, kwō deḷọñ ṃōj iien eo koṃ ñan. Ejjab āinwōt laḷ ko ilikin, kwōj aikuj kauwe. Kōn men in, jen jab meḷọkḷọk kōj eo kōrā, āinwōt ke iar ba kōrā ej J1B. Im ewōr juon men eo iubōn jined, āinwōt ke kōj jined rainin, ejjab kōj wōt ilo aelōñ in ak aolepen Ṃajeḷ in. Eṃōj an ewōr juon men eo iubōn jined, etan kōbo. Ta in kōbo? Juon meḷeḷe eo iubōn jined. Ear kōjparok kōj jān ke jaar im jikuuḷ kōj, eñin jej maroñ rūtto im itoitak ñan rainin. Kōjparok eo an jined. Meñe ear jab katak ilo katak ko raan kein, ak eṃōj an kar Anij leḷọk jeḷāḷọkjeṇ ñan eō. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe en barāinwōt jipañ kōj ñan ro me rej pād ilo ṃanit kōjparok kōkkwōnale in ad bwe en jab lutōk im jab iok aolepen āne ko reṃōrā ilo Ṃajeḷ in, ak ro rej ḷọk ilo jet im pād ilo ṃanit eo ad jān eḷap jokte epād ilo bok im jar. Ijo me jej jab maroñ in tōpar. Kōn naan kein aō reiiet wōt, ikōṇaan bar kaṃṃoolol aolep ro me raar tōl armej eo ear bōk eddo ilo alele, ear tōl mayor eo, meñe ejako. Ak āinwōt an kar acting mayor eo letok ñan e bwe ña in wōnṃaanḷọk ikijjien ijo ij pād ie ilo council eo. Kōn men in, inaaj bar lewōj naan in kaṃṃoolol. Koṃ kanooj in eṃṃan. Kaṃṃoolol naan ko raar waḷọk ie. Ke ej itok ñan naan eo ilo His Excellency President Amata Kabua, eo im Honorable Minister Francis Wanje, enaaj bōktok ñan kōj iien in. Jeḷā ke ejjab kōj wōt ijin jej roñjake ak barāinwōt aelōñ ko ilikin, aelōñ ko rej roñjake station eo an ilo Merica, rej maroñ in roñjake naan kein rej waḷọk ilo jibboñ rainin. Jej tōmak rej barāinwōt ṃōṇōṇō bwe rejeḷā ke naan ko kōkkwōnale. Ke enaaj kūr ñan Honorable Francis Wanje. Koṃṃool, Juda. Kōn iien eo. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn iien in, kōn ṃanit eo ad. Irooj rein ad, rej koba, Council of Irooj, juon Council of Irooj, Irooj Kotak Loea. Im rein jet rej pād ilo council ad an Irooj, lerooj rein ilo Irooj rein. Mayor eo an aelōñ in, eo ej pād ijin, Acting Mayor Pillar, aolep ri-jeje ro ad ilo kien ṃanit. Kōmiti eo ear coordinate plan in rainin. Itōn ro ad ilo cabinet. Ak koṃwin aolep ladies and gentlemen. President Kabua eo me ijeḷā koṃwin kar kōṇaan roñjake iien eo ak jibboñōn rainin. Ejjab maroñ in kobatok ippād wōt bōtab ilo an kile im kautiej rainin kab ṃanit. Ej letok naan in kōjeraaṃṃan ñan koṃwin kajjojo armej in Ṃaroñ. Kaṃṃoolol er bwe ear letok iien in bwe in kōnono ilo etan ilo kile im kautiej rainin ikijjien ṃanit ko ad. Chairman an Council of Irooj ear ba ṃōttan eo an ilo an kautiej ṃanit ko, ear kōṃṃane juon kake eo en kōjenolọk jejjojo raan ko raorōk ñan kōj armej in Ṃaroñ. Juon iaan raan kein eo kake in ej ellaetok ej ba Ṃanit Day. Raan eo in ej ri-meḷeḷe ñan armej in Ṃaroñ ikijjien ṃanit ko im kautiej ṃanit ko ad. Rainin ebar jejjet juon alen bwe armej in Ṃajeḷ ren būroṃōj ippān doon ilo kile im kautiej ṃanit ko ad. Kaṃṃoolol irooj rein ilo aer kar itok bwe ren maroñ itok im bōktok jikūb im kautiej in kōnono kake ñan ad wōj jiṃor observe kab kautiej rainin eo ej kōṃṃan bwe jen observe ṃanit iuṃwin raan in legal holiday. Ijeḷā elōñ wāween ko jemaroñ in kōnke im ilo ad kautiej ṃanit ko ad, ej take advantage in an kōnke jeraaṃṃan ko ad, kōṃanṃanḷọk jukjuk in pād ko ad. Kōṃṃan bwe en wōnṃaanḷọk ikijjien economy eo ad, āinwōt development jān wōt men in ṃanit. Ewōr jet ro iar kōnono ippāer im koṃ jeḷā ilo an ilọk jet armej ro ñan aelōñ ko in Ṃajeḷ in. Rej ḷapḷọk aer pād ilo American Samoa, joḷọk, Western Samoa. Raar ilọk im bōkḷọk kōrkōr eo me ear jekjek ilo āne eo etal. Kōrkōr eo me ear kōttoḷọk ilo Festival of Arts eo im ear kōṃṃan ilo Cook Islands. Rej kile kapeel ko ad, ko rej barāinwōt ad ṃanit. Im extend invitation eo bwe jen kar ilọk im participate ilo Festival of Arts eo ear kōṃṃan ilo Western Samoa. Ejja ilo an likao rein ilọk im kwaḷọk kapeel ko ad kōn pejākḷọk, kōn lọjilñiṃ, kōn lañ, jerbal ko kōn captain. Raar barāinwōt kajjitōk eḷaññe remaroñ in ilọk im barāinwōt jipañ ro jān ṃōttan Western Samoa kōn kwaḷọk jekjek in kōṃṃan to ko, āinwōt to ko ba, joñoul, toon jerakrōk ko, im jet ro ilo aer jipañ kōpooj ioon wa eo. Ej ṃōttan jet iaan men ko kein im jemaroñ in kōnke im take advantage in ṃanit ko ad im kapeel ko ad. Im kajjioñ in attract tok armej ñan wōnṃaanḷọk ikijjien economy. Elōñ handicraft ak anemkwōj. Armej in Ṃajeḷ remaroñ in lukkuun kajjioñ kōṃanṃanḷọk jerbal in kapeel ko kōn pā. Im jān wāween kein emaroñ in waḷọk wiakake ko remaroñ in barāinwōt kōnke jeraaṃṃan ñan juon family. Elōñ tourist ro renaaj kōṇaan itok ñan itok im lale ippān ko remaroñ kōṃṃan. Eḷaññe Ṃajeḷ in enaaj kōṃṃane juon raan eo im ba ke enaaj kōrkōr, juon ippān eo emaroñ kōṃṃan regularly, annually. Enaaj kōṃṃan bwe armej en promote Ṃajeḷ in. Tourist ren maroñ deḷọñ im kōḷmānḷọk im kōḷmānḷọk ikōṇaan in ad. Ilo aō tourist itok, jemaroñ barāinwōt kōjerbal ṃanit ko ad āinwōt ad kar letok in ad kōnono kake. Ilo ad katak ajri ro naaj jeḷā respect. Āinwōt ṃanit ej respect ilo ruo ṃweo. Respect ko, im disrespect ko. Armej ro jān ilikin, ro rej tourist im visit ilo jikin in. Kōn ṃanit ko ilo ad katak ajri ro naaj kautiej ro jet. Ren kanooj ro jet būrueir im kōṇaan itok ñan jikin in. Ṃanit ko ad ej karreoik. Karreoik ipeḷaakin jikin in, ipeḷaakin environment kein ad, jukjuk im pād kein ad. Ej jet wāween ko renaaj barāinwōt kōṃṃan bwe en attractive im kwaḷọk aiboojoj an laḷ in im an kōjeañ ro rej itok im aluuj. Kōṃṃan bwe tourist ro ren kanooj itok im natural beauty ko an aelōñ kein ej jet men in joḷọk ko ad ñan Anij. Kōṃṃan ko ad ilo karreoik in ej barāinwōt jet wāween ko an attract ro armej jān ilikin. Eḷaññe jenaaj wōtlọk im ba ewōr ilo ad kajjioñ in develop tourism. Eḷaññe jenaaj ba 1000 ilo kiiō. Eḷaññe juon tourist iaan 1000 kein renaaj itok joḷọk 2500 ilo tourist. Ewōr ruo alen 1000, 2000 alen 1000, ebuñ thousand ko rej itok. Meḷeḷein economy in ad ilo ad tourist rej kōṇaan itok kōn erreo ad, kōn natural beauty eo ad, kōn an armej kautiej ilo ad katak ro nejid. Enaaj bōktok juon economy eo emaroñ in kate im kab aikuj ko an armej in Ṃajeḷ. Ijeḷā ej kōṇaan eo ad wōj in, āinwōt ilo tōre in, President Kakpo ear ba, jepād ilo tōre in eñin ad. Ñan mejeḷọk wāween in, ej kōj wōt, ejjeḷọk bar juon armej emaroñ in itok im jeḷā kōj jān apañ kein jej pād ie, ak ej kōj wōt. Ankilōk im koba enaaj kōṃṃan ḷọk. Jān jipañ eo aṃ ḷọk ñan jipañ eo an ro jilu ṃōttan. Enaaj kōṃṃan bwe jipañ eo ilo aolepen Ṃajeḷ ej juon jipañ eo enaaj bōktok jeraaṃṃan ñan armej in Ṃajeḷ. Juon armej eo ej karreoik, enaaj kōṃṃan bwe ro ṃōttan ren barāinwōt itok im ej karreoik. Kōṃṃan bwe ajri ro nejid ren karreoik. Im jined im jemād ren barāinwōt ṃōṇōṇō im karreoik. Juon ajri eo ej ekkatak jān jinen im jemān āinwōt an kar lerooj in ba. Enaaj barāinwōt kalikkar katak ko jān jinen im jemān. Ko ilo aer rūttoḷọk, enaaj waḷọk two-way street eo jej ba. Kautiej eok, ak kautiej eok. Aolepen wāween kein im ṃanit kein ad ijeḷā, āinwōt aō kar ba, jemaroñ kōnke ñan advantage eo an aelōñ kein ilo ad kajjioñ in develop, develop ilo ad kajjioñ in develop. Ak ej juon in jemaroñ pād ie rainin, take advantage in ṃanit kein ad, eo ej ba kakeḷọk ñan wōnṃaanḷọk eo im develop eo an aelōñ kein im kakajoorḷọk economy in ad. Eo ñan naan kein rej itok, bar juon alen, meñe President Kakpo ejjab pād ijin, ejjab maroñ in pād ijin ñan an bōktok naan ko reṃṃanḷọk, ak ñan rainin ilo ad kautiej. Ak ikanooj in ṃōṇōṇō in kōnono ilo ad kautiej. Kōn naan kein rej itok, im kanooj in eṃṃool bar juon alen. Naan in congratulation, nōbar plan in ilo rainin activity eo. Kōn aolepen activity kein rej kōṃṃan jibboñ ko renaaj kōṃṃan ejjeḷọk in ḷọk im aolep weekend ilo ad tọọr ilo ad. Kaṃṃoolol aolepen ro rej bōk kuṇaer ñan ad jibwe doon im kaiboojoj raan in, raan in Ṃajeḷ. Koṃ kaṃṃoolol. Ilo laajrak in program in ad, kiiō ej jeṃḷọkin aolepen peran ko ilo jibboñ rainin, im jenaaj itok ñan wiin ad kakajoor in Rālik. Im ilo tōre in kakajoor in Rālik, Ṃaaj 1 awa, jikuuḷ ko kajjojo iien in rej bōk kuṇaer ijin. Enaaj Mājro Unified School System eo, enaaj wōr jet aer presentation rej bar kōṃṃane ijin, jej rōjañ aolep armej bwe ālikin wōt ṃōñā in Rālik enaaj jino program kein. Im ilo ālikin Rālik ḷọk, group ko jet renaaj itok āinwōt Likiep, Alwal, jet al ko rej itok jān kajjojo group in al ko jān āinwōt Tutu ilo Alele Aṃo. Im ikkure eo ad āliktata enaaj bar peran eo Jebro ḷọk in tōmak. Enaaj itok jān Jọririk ñan Jọririk. Im jej rōjañ aolep ilo iien in, jouj im pād ijin kōn ami ṃōñā. Jet ṃōñā in kakajoor ilo Rālik in rainin. Im jenaaj kūr kiiō im kōttar an kōrā jet ñan utiej rein ad. Im jenaaj ṃōñā in Rālik. Ewōr jikin wia bar ṃōñā ijekaṇe koṃ lo ikōḷaak ijin. Bar peḷḷọk ñan ami wia. Im kiiō inaaj kajjitōk kōn rūkaki eo bwe en wōnṃaanḷọk im jar ṃokta jān ad bōk ṃōñā in kakajoor kein, rūkaki Jani. Ij bar jar kiiō. Kōn itok kiiō ñan an kakajoor ilo rainin eḷap im aolep kajjitōk eo. Jeraaṃṃan rein raar kōpooj aolepen ṃakūtkūt kein kab ṃōñā kein renaaj bōktok kajoor kab eṃṃan eo an rainin. Kōmij ajeḷ im jar im kajjitōk kaki Anij Jehovah aṃ bwe kōm maroñ bōk laḷ in ñan kōḷmānḷọkjeṇ an kōj an rainin. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Ejjeḷọk program eo an kiiō jibboñ, jino program eo an juon awa ilo kōtaan in. Jenaaj bar kōjepḷaakḷọk kiiō ñan likao ro an Opi bwe ren wōnṃaanḷọk ilo program eo an station eo an ilo kōtaan in jej kōttar. Ṃoktata iọkwe eok jān Ely Warap Public Elementary School. Kautiej koṃ im welcome kōn juon jetōb ettōñ āinwōt jāān ro mejān ñan RMI ak Republic of the Marshall Islands. Kiiō inaaj ba jerere kōn jipeletok jet kajin Ṃajeḷ im kabbokbokñe ñan koṃ kajjojo. Ewōr ad bok kab jipeḷ eo ekāāl ilo katak ko rein. Eṃōj an kien eo adwōj eḷap weeppān ilo kōnono, riit, jeje, kab jipeḷ. Im inaaj kūr ñan ajri eo kein kajuon bwe en kab jipeletok ñan kōj kōjeraaṃṃan im kōmeḷeḷe jidik kōn kōjeraaṃṃan. Iọkwe, ij itok ñan aō jipeḷe naan in kōjeraaṃṃan im kabbokbokñe. Kōjeraaṃṃan, K O J E R A M M A N, ṃan. Ilo ba etan kōjeraaṃṃan. En būbūruod kōn laḷ in ad innām jen kate kōj. Iọkwe koṃ otemjej. Inaaj bar kūr ñan ajri eo kein karuo bwe en kab jipeletok ñan kōj eṃṃakūtḷọk im likūt ilo kōmeḷeḷe jidik kōn naan in eṃṃakūtḷọk. Im ñe kōn ke eṃṃakūtḷọk ilo kabuñbūruon ko. Ṃ, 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 ṃa, t, ō, t, t, ḷ, ō, ḷ, ḷ. Eṃṃakūtḷọk. Inaaj kwaḷọk men in eṃṃakūtḷọk. Aolep men ko ruo an, enaaj jeḷā jān. Ej koṃṃool. Inaaj bar kūr ñan ajri in kain bwe en bar jipedḷọk ñan kōj kadiwōjḷọk im kōmeḷeḷe jidik. Inaaj jipedḷọk ñan kōj kadiwōjḷọk. Kiiō, kiiō, ka, i, j, j, ō, j, wōj, ḷ, ō, ḷ, ḷ. Kadiwōjḷọk. Inaaj kōmeḷeḷe jidik kōn kadiwōjḷọk. Arrenae eṃṃan kadiwōjḷọk jān epeje im kōn mour in apañ ko. Iọkwe koṃ kab arrenae. Im ajri eo kein keemān enaaj jipedḷọk ñan kōj ibwijleplep im kōmeḷeḷe jidik kōn ibwijleplep. Inaaj jipedḷọk ibwijleplep ilo kabuñbūruon in. I, i, b, w, j, bwij, l, e, p, lep, l, e, p, lep. Ibwijleplep. Jen ekkōl āinwōt tōre eo an Noa. Iọkwe koṃ, iọkwe kajjitōk. Im ajri eo āliktata enaaj jipedḷọk ñan kōj jepepeḷọk. Inaaj jipedḷọk ñan kōj jepepeḷọk ilo kabuñbūruon in. J, e, je, j, e, p, pep, ḷ, ō, ḷ, ḷ. Jepepeḷọk. Im kōmeḷeḷe jidik kajjitōk kōn jepepeḷọk. Juri, jibadem, kōjparok je ilo bok in būruōm. Iọkwe koṃ, im kwaar ṃokta. Eñin ej ajri ro raar bōktok jipeeḷ ko ñan kōj ilo rainin. Im kōm naaj kōjeṃḷọkḷọk wōt program in am kōn juon al. Etan title in al in, Eṃṃantata Joḷọk Tauwōn. Meḷeḷein tauwōn ej joḷọk mour ko ad rej jab eṃṃan im wanlōñtak ñan juon mour eo eṃṃan. Jen leḷọk juon kabbokbok kileplep. Alikkar ke jañin jepepeḷọk in eṃṃanḷọk. Ajatak ke, jouj im wōnṃaantak kōn bōk jikipi. Ear jān Laura Public Elementary School, kiiō jenaaj roñjake jān ajri ro. Wōnṃaantak ajri ro. Jen bar leḷọk juon kabbokbok ilo tōre in ej jutak Epojak roñjake ñan Anij jino. Jouj im kaḷapḷọk peḷaakin eo iien ituin. Ajri ro iien, iien. Ajri ro iien, to leḷọk bwe en eṃṃan an ajri ro lutōk kobban Alele eo an Wōjak. Leḷọk jidik iien ñan Elementary school eo ilo Wōjak, public elementary school, ñan aer bōk kuṇaer ilo iien in āinwōt ke juon iien eo eḷap ñan eo ir Ṃajeḷ. Im ikkure aer ej pojak in kwaḷọk ilo raelepen in ej kilen loklok eñjak. Im ro me rej jeñak jerar ewāween lukkuun eñjak kab ej ta in eñjak, eñjak ej āinwōt an kab ṃajri rein rej itōn kwaḷọk kiiō kilen aer tulọk im lukkuun eñjak eo. Ṃae in eṃṃan. Eṃṃan. Eḷap aer kabbokbok. Im title in ikkure ej ba, Kōḷmānḷọk im lukkuun eñjak in, aṃ tep wōt ñe etep limlim. Ej ba, kōḷmānḷọk lukkuun iọkwe in an ro, aṃ tep wōt ñe etep wōr ṇe. Eo bar emaat kiiō. Kain ṇe ñan loklok kōnke ej eṃṃan im jaje jerakrōk, ekwe koṃ bar emaat. Jackie Jiri, tebōl. Im tebōl ke eṃōj ba, kiiō kwe, ṇa ilo ṃae. Ledik raṇe rej kōṇaan lukkuun Ṃajeḷ kab jeik in pālle. Rainin Elementary School. Ej ba rainin juon tebōl ṇa. Jibboñōn in Kevin Elton Bōkar kōṃṃane jibboñōn in Jackie Eṃwe, rein nabōd rej kijak ñāāt. Bōtab elōñ wāween bwe jemaroñ ñāāt Jackie. Eñṇe ej Erja. Leḷọk juon kabbokbok ñan leddik ṇe ej Erja. Eñin ej Glenn Justin. Nōṃba ḷalem, Epeep. Meḷeḷein Epeep ej kobaiki jaljal jidikdik ko bwe en maroñ kwaḷọk juon jaljal kileplep. Eñin ej Pelpel Kileplep. Leḷọk juon kabbokbok. Nōṃba jiljino ej, meḷeḷein ej kōṃṃan jatin kein. Eñin ej Jackie eo. Ekwe, ajri raṇ title in būrueir rej ba, Jackie eo kōn eṃwe eo. Ak āinwōt raar ba ṃokta im ba, renaaj āinwōt Jackie in Naṃdik ak kōn leddik in Rairōk Elementary School nejin. Ñan rej Jaki Raere. Leḷọk ñan kabbokbok. Ñan koṃeañ kabbokbok im kwōle, ren likūt wia eo aer. Emaat an Jaki maroñ jāān. Ñe tōl in Samson epād jeṇe, jouj im wanlōñḷọk ñan ṃōṃ ri-kaki. Tōl in Samson, jouj im wanlōñḷọk. Eñin ej jeṃḷọk in Ituraan iien eo. Kōmaap ajri ro, raar jab ikkure āinwōt rūtto ikkure. Ak raar bar bōktok juon bwebwenato. Bwebwenato in ear kōṃṃan. Āinwōt an ḷaddik eo kar ba bwe bwebwenato in ear waḷọk ilo aelōñ in Ujae. Im ilo ḷōmṇak eo, erro jino ejejjab iaerro. Raan eo ṃoktata. Erro ej āinwōt aō jino tōpḷaak eo bwebwenato ṃōṇōṇō. Ñan koṃeañ, koṃeañ ej tōl ilo tax kaṇe ilo iaḷ kaṇe kab aelōñ ko ilikin. Koṃwin jibadekḷọk ie lale uṃ eo an im armej jokwe. Āinwōt ami roñjake ejako kwe ilo an lale kōn. Ak kōmwe ko kōmwe. Kwōn leḷọk jidik kabbokbok. Enaaj Anij eo bwe enaaj kōkōk ioon bwebwe eo, kwōn kajjidikdik ñan jibwin ṃōjjab, ñan kajjitōk ie. Ejjab eñin eo, ejjab, ejjab ta in eñin, ta in, Anij. Ekwe, ejjab eo. Amen. Kōnke ḷaddik eo ej kōmeḷeḷeik men e ejako, ij wōnṃaanḷọk tok bōk jikin. Ajri raṇ etan men e? Kein ta? Ikkure rōk. Ej kōṃṃan jān ta? Eṃṃan, ekwe. Kwōn jibutata bwe jen kōṃṃane aninep eo. Ikkure in āliktata an ajri rein kiiō, ikkure eo ṃōttata in. Ej ikkure in Inenen. Emaroñ ke koṃ naaj pād ñan jakauken bwe eo enaaj ḷoik, koṃ naaj lo an jeje bwiil. Ej jouj im wōnṃaanḷọk bwe ej jidik ñan eo ej itōn jino bwe eo enaaj ḷoik Inenen. jejjien ke an. Kōjerbal ro reḷap ej bōk lejḷaak eo, kalbwin, ejako lejḷaak eo ioon ṃañe. Kōnke eppān ñan ḷaddik raṇ raorḷọke. Aolep ajri ro rej koṃ etal jān kiiō. Ṃōk etal kiiō. Ajri ro rej. Koṃ etal share alwōj eo bwe en share. Nejū, eṃṃan ke arro make iar ruo kiiō? Enana? Eṃṃan ke itañ bar bōktok juon jinoñ? O, aet. Ak kōttar wōt wiin im kōttar eō. Koṃṃool jinō. Nejū, itok kōjro jinoñan. Ekwe kiiō irooj e, bwe ñan nejū irooj, bar ḷọk iien eo ej ḷọk iien. Ak lejḷae ej pād wōt bwe en kōttar. Ilo tōre in kiiō, liō ekar riab eḷḷan ke ej jino lale lale. Erro wōnṃaanḷọk kiiō, jemen ettan keḷa lañwōj kiiō ak ḷan ke ej bure bajjek ioon wa eo. Eo etturoñ kiiō, irooj eo etturoñ kiiō. nana an kōrā eo ej jino ḷaddik lale. Ej ba en kōmat, en kōmkōm, en etak, ak en kōllaadikdik bajjek. Im wāween dein raan eo bar kein karuo. Jenaaj wōnṃaanḷọk ñan raan eo en tata kiiō. Iien eñin eo eoktak būruon irooj eñin eo, ewe ḷaddik ej jino. Erro an metoḷọk, metoḷọk, kiiō, ekōtar jikin turọk eo kiiō, irooj eo tōktar. Eḷọk in eọñōd. Ekar eọñōd turọk. Im etal ilo būruō kuṇaan kiiō, ej itok juon ḷōmṇak ippān bwe en kōjjaad ḷaddik eo in, etke ej jañ, etke ej itok jañ. Ak ej ṃōñā, ekkar itok ḷōñ pein kiiō, kiiō ej kōjjaad kiiō ḷaddik eo in. Kiiō ñan ke kōjjāmen ej kūri ej rej kajjitōk im kiiō ej jibadekḷọk jinen bwe en lukkuun kōṇaan etal ippān jinen kiiō. Koṃwin itok jinen ko jeaḷ jabōn āneen. Kiiō ñe ine irooj eo kiiō ejjab kōtḷọk ioon nejin ak kiiō ekōn pukpake. Koṃwin lo wōt an irooj eo kibwij lañ im pukpake ioon nejin. Ebar kōb. Koṃ naaj etal ñan jān ad kōb eo, koṃ naaj lo bōk jān rọọl. Ebar tillọk im kibwiji. Kōn an lōñ rọọl irooj in ear kibwiji, eḷap pein. Im ebōk barāinwōt metak lọjien. Kōn ebar lale ta eo ejake. Kiiō ṇe ibōk im bōtōbōt. Kiiō irooj in ej jibadekḷọk ijo enaaj pijak ie, iturū juon wūdiñ ilo bar. Ej pijak. Ebar kūr. For giving the Majuro Unified School System an opportunity to display what the teachers and the children have been learning. It has been a pleasure to be here today, and as you can see, there are many good things happening in our schools, and we look forward to seeing all of you at the different open houses that we will be having throughout the year. Thank you for coming. I also want to take this opportunity to thank all of our staff who have given up their day off to be here with the children. Thank you. Koṃṃool. Eḷaññe epojak group eo ālikin group ettā ñan program in, group an Likiep. Eoon kōjepojak ālikin wōt an ri-jikuuḷ ro kōṃṃane jeṃḷọk eo āliktata. Eḷaññe ebar wōr ri-jikuuḷ jeṇe rej stand, ren jouj im wōnṃaantak bwe ren kālōtlōtlọk pojak eo an jikuuḷ kaṇe. ear maroñ in kar itok im kaiboojoj rainin. Āinwōt juon raan eo eḷap ñan aō kōjeañ kar takin juon pāl an ñan ijin iṃaan. Ewōr juon program eo eḷap jemaroñ ke jipetok. Joḷọk bōd bwe koṃ jab kanooj ilōñ alke in aer. Kōnke eḷak in ba ilo, ekar jilkinḷọk. Kabbokbok ñan tutup.